Adishatz los amics deus Secrets de Fred! Uei ne serèi pas solet entà presentar lo men petit secret, que soi acompanhat per Trufandèc! Adiu, Trufandèc! Adishatz los bèstias! Oh, Trufandèc! Ah, que cau que'vs disi, Trufandèc qu'ei un esperit biarnés, ua sòrta de gèni. Entenetz d'aquò, los pegòts, un gèni que soi! S'ei considerat com un èste planvolent deu larèr, qu'a tanben un aspècte sombre, qu'ei grapinhaire e farcelhaire. Qu'imitaré la votz deu panisser entà que lo monde pausèssen la pasta en un horn pas pro caud e atau guastar-la a de bonas. Que soi jo, lo panisser, balhatz-me donc la vòsta pasta, lo horn qu'ei caud. N'èm pas inventat l'aiga cauda, los tipes, eh? Ah! Alavetz, las daunas de casa que recitavan ua formula en prestir la pasta. Trufandèc, tran gran traïdor, d'autes còps taridon de jo! E credes qu'aquestes mots e'm van estangar? A la votz sola de Pacòca, Diu, hètz-me vos desvelhar, que Trufandèc es bien esbrigalhat, lo nas sus ma pòrta si i tòca. Adiu, Trufandè, Trufandisa e Trufandèc. Trufandèc? Trufandèc?